Cześć ocalali, z tej strony jak zwykle Valencianistas z AppGalery. Z racji dużego zainteresowania i kolejnymi pytaniami dotyczącymi gems, czy jak zwykle je nazywam runami, rozpoczynam kolejną, trzecią już odsłonę krótkiej serii przewodnika po runach w State of Survival. W ostatnim odcinku zrobiliśmy sobie przegląd po runach 6 poziomu, które, cóż, szału nie robiły. Przejdźmy dziś do nieco słabszych run, aczkolwiek opinię o nich pozostawiam Wam, bo poziom runy wcale nie świadczy o jej słabości czy sile lub też przydatności do używania. Tak samo jak BP, czyli Battle Power, nie świadczy o sile gracza, co za każdym razem staram się przypominać. Dziś zajmiemy się kilkoma nowymi runami, również podesłanymi do mnie, do poddania ocenie i znalezienia najlepszego miejsca do ich umiejscowienia. A więc zaczynajmy. Pierwsza runa, którą omówimy, jest runą ataku, posiadającą 60% wzmocnienia ataku oddziałów oraz bonusową statystykę z 3 poziomu, kolejne 6% wzmocnienia oddziałów oraz statystykę z 5 poziomu runy 0,39% redukcji obrażeń zadanych naszym oddziałom przez wrogiego behemota. Sama runa jest co najwyżej średnia, ale chciałbym się tutaj zatrzymać, aby omówić statystykę, która ta runa otrzymała, kiedy gracz ulepszył ją na 5 poziom. Jak czytać tą statystykę? Enemy Behemoth Damage Reduction. Co to w ogóle znaczy? Jeśli weźmiemy dla przykładu behemota, którego poziom ataku jest na poziomie, powtarzam, to tylko przykład mający na celu pokazanie zasady działania tej runy. Poziom ataku jest na poziomie 10 000 jednostek. Po zastosowaniu tej runy pomijam inne czynniki i chcę, żeby ten przykład był jak najbardziej obrazotwórczy. Pomijam fakt, że rywal może mieć runy wzmacniające atak swojego behemota lub inne bonusy wzmacniające samego behemota. A więc sama runa, działając na wrogiego behemota, którego atak to 10 000 jednostek, powoduje, że jego atak zmaleje o 0,39%, czyli 39 jednostek. A więc zamiast 10 000 jednostek ataku, będzie on na poziomie 9961 jednostek. Zmiana teoretycznie niewielka, ale tylko teoretycznie, ponieważ następuje tutaj efekt kuli śnieżnej. Wszak nie tylko jedna runa ma tutaj znaczenie, ale cały algorytm, począwszy od poziomu behemota, jego umiejętności, pancerza, fragmentów, innych run i bonusów wynikających z maksymalizacji skilli behemota. Następnie mamy drugą runę ataku, która ma w sobie tylko statystyki zwiększające bonusy procentowe oddziałów. To dosyć prosta rzecz, myślę, że nie wymagająca tłumaczenia. Po prostu zakładając tę runę na budynek oddziałów, wzmacniamy ich statystyki ataku i zabójczości. Idąc do trzeciej runy, zobaczymy bardzo ciekawą hybrydę. Runa jest typowo defensywna, ale zawiera bonusy z 3 i 5 poziomu podniesienia runy typowo ofensywne. Dlatego jest nazywana hybrydą. Niemniej jednak przez brak bonusów do obrażeń bohaterów, behemotów, czy wręcz przeciwnie do obniżania obrażeń, nie nadaje się finalnie do budynku oddziałów. Lepiej poszukać runy nawet z niższym levelem, ale z odpowiednimi bonusami. Pamiętajmy, że to herosi odpowiadają za większość statystyk w starciu player vs player. Czwartą runą w naszym zestawieniu jest po raz kolejny runa zabójczości i jest to bardzo ciekawa runa. Oprócz statystyki zabójczości, która podwyższa bonus dla oddziałów aż o 36%, to jest bardzo dużo, to dysponuje bonusem wynikającym z podniesienia jej na 3 poziom, odnoszący się do wzmocnienia podniesienia obrażeń finalnych przez naszego bohatera oraz bonusem wynikającym z podniesienia jej na 5 poziom, obniżającym obrażenia wrogiego bohatera, tego samego typu. W tym przypadku gracz wybrał dla tej runy strzelnicę jako miejsce przeznaczenia i jest to bardzo dobry wybór. Po pierwsze, zwiększymy obrażenia naszego bohatera łowców, np. Jeba, który jako Limitless drugiej generacji ma zdecydowanie największe statystyki ataku, więc z procentowego wzmocnienia skorzysta najbardziej. A z drugiej strony obniżymy bohaterowi łowców naszego rywala obrażenia. Jest to podwójna korzyść, bo najpierw zwiększamy obrażenia naszego bohatera i w tym samym czasie obniżamy obrażenia największego damage dealera u rywala. Ostatnią runą na dziś jest runa specjalna, runa obniżająca obrażenia zadane przez wrogiego heroesa. W tym przypadku jest to bohater jeźdźców. Jak pewnie zauważyliście, złote podkreślenie ostatniego bonusu. I jest to niezwykle rzadka rzecz. Jest to maksymalny poziom wzmocnienia, jaki może otrzymać runa. Trafia się tak niezwykle rzadko, że przyznaję, widzę to po raz pierwszy.
Świetna runa dla łowców, ponieważ sama redukcja obrażeń wrogiego Heroesa o 3-6% to bardzo wysoki wynik. Jeśli dodamy do tego 1% wzmocnienie obrażeń naszego Heroesa plus wzmocnienie ataku oddziału łowców, to jest to naprawdę wyjątkowa runa. Co ma również odzwierciedlenie w jej BP Battle Power. Na dziś to tyle. Jeżeli chcecie porozmawiać o swoich runach i miejscu ich umiejscowienia, to piszcie w komentarzach.